Mi nombre es María del Pilar Carrasco. Me dedico en estos momentos a recepción. Mi botella, el tema de mi botella es al atardecer de la Baja, y me he inspirado en los atardeceres de aquí, de la playa y del desierto, que son los más hermosos que he visto. Bueno, todos son hermosos, pero me apasiona más el atardecer de la Baja California, que son bellísimos.